Guys, molweni, ngethemba niyaphila. Wow. Oh wow. That's all I can say. Wow. I-date namhlanje 21 ka May 2026 ku Thursday ku after 2. I think it quarter to 3. Ndiyafika apha endlini. Oh sana ndiza formal guys. Namhlanje I'm formal. Okay, let me introduce myself. Igama lami ndinguthandovithi. Ndingumandlovu. Ndintombi yaseXhorha umakoti wasemaqadeni. Ndi-formal today. Niyanibona ndiyafika apha endlini. Ndiya-amza. Yazi ndiya-amza. Ndiya-amza because uqala kwam i-channel ndanditshilo into ayishare kule channel, but ndandilinde ixesha eli-right to share my story. Sometime last month I called my sister. Ndimbuza ke eminye imibuzo and usisi wa decide undiphendula ezinye izinto angaziphenduli because wayenga understand nam andizange ndiyazi ba yintoni ezayo, but ndafilisha into kubana I'm ready to share my story with you guys and ndandifuna uba detailed ngezinye izitori because ndandimncinci. You understand? Now ixesha lifikile. Into endenze le video yinto eyenzeke last week Friday. Ibiyintoni date last week Friday. Oh sana. Andiwazi why umno wami ungafuni udetector i-date last week Friday ibi-15. Into eyenzeke last week Friday. Ndizawuza kuyo ukuba kwenzeke ntoni. So I'm here to share my story. And if you feel like story sam asikho aligned with you and asikho aligned with you, you can just ignore. Le nto ndizayithetha apha yinyani. Oh yinyani. Yinyani. Ndandithi ke xa ndithetha kuntsiki noZiyanda ndithi ndizayibiza le vlog This is my story. Ibali lam. Oh, this is my story. I'm here to talk about my mother. My biological mother. Kuxhaphake into yokubana sithethe kuthiwa zii-deadbeat fathers. I'm here to talk about my deadbeat mother. I'm here to talk about umama obe abusive towards me. And I'm praying that uThixo andincede ndingabikho emotional. I'm praying because last Friday I was emotional, very emotional, but ke ndizawubalisa bekuthenzeni be-emotional. Okay. Istory sam sithi ndazalelwa eThembisa Hospital eJoburg. Ngumama wam. I won't mention her name. As bandizawubalisa elibali ne, I don't want to implicate people, but I'm grateful that ndizobalisa ngomamam esaphila. You understand? I know that she has nothing to lose. Ininzi ke mna into endingayiluza. I'm still young. eThembisa Hospital ngonyaka endazalwa ngayo. I don't want to reveal my age, but abantu abaninzi bayayazi age yam. My family nabantu ke ndikhulele kubo. Sithi ke story ekuzalweni kwam, umamam wandilahla emgqomeni. Wandilahla. I was saved by someone otye emgqomeni. Then caba umbonile eyondilahla. And yazi noba wayiphuma esibhedlele noba kusenzeka ntoni. I don't know the story. Ndabuyela kuye.
Then she tried into yokuba ndithengise to umama othile, andiyazi uba wayeyintoni, uba wayengumZulu noba wayeyintoni. Kodwa kwenzeka into yokuba idibane loo nto nodadobawo wam, isister katata. Then isister katata yazama into yokubana mandihle ndize ezilalini. Ndifike ezilalini ndina a month or 2 months, kodwa ndifike ndilusana. Ndafika ndingumntana ogulayo. I believe ke into yokubana mhlawumbi noba ndandine-pneumonia, ndine-infections, ndikholelwa ngolo hlobo. Ndafikela kumama. Iphela apho ke i-hearsay. But i-hearsay yam inamanqina. Yes, mama passed away, which is umakazi wam. Xa ndithi umama ke ndithi mama kwisister kamamam. Xa ndithi umakazi ngumamam. But ndikhula abantwana bakadadewabo besithi makazi, nam ndakhula ndisithi makazi. Ndafikela ke kumama, which is isister kamamam. Ndafikela kuye, oobhuti bandamkela, ndakhulela eXhorha efamini. I'm not sure whether mandiyibize ifani. I think mandiyibize, ndakhulela ke kwaStofile. Mna ndizomazi nini. I will just cut the story because the story side and andifuni into izawubande. I've been through a lot. I've been crying because kuxotyulwe isilonda. Okay, ndakhulela ke kumama uStofile. Ndakhulela ke kumama efameni. Andifuna uxoka. Ngaba ndiyaxoka, guys. I had a beautiful upbringing. Ndikhula kumnandi Sitheza. I had a beautiful upbringing, shem. Yayingekho ke nale nto ye-rapes ezingaka ngelaa xesha. Ke ndakhula ke ndikhulela kumama. I had a beautiful upbringing. Andifuna uxoka, ngaba experienced into ye-abuse. Ndakhula kumnandi. Ndikhule kumnandi, ndikhule kamnandi. Sitheza, sisikhamanzi efutye, sikhamanzi echelesi, siyotheza, sihamba noSisi Judy, noNondyebo. That was well and good. Andifuna uxoka. My mother, which is umakazi wam, isister kamama, loved me. She loved me. Sikhula singabantwana abaninzi. She loved me. Now I understand why ndithanda umama. I remember ngenye imini umama ke was saved in fact, because she passed away ngo-2013. Mama was saved, ekhonze eyokujiya eXhorha. She believed in prayer. She believed in prayer. Wawuvuka umama ebeka izandla phezu kweentloko zethu, umama. Umama prayed for us. Mama prayed for us. And intsindiso mna ndiyithathe kumama. Ndiyithathe kumama intsindiso and ndayibamba. Ukuyibona mos xa kubalekwa i-relay, ubamba i-baton from omnye and run, and ndayibamba ndabaleka. Ndayibamba intsindiso kumama. Intsindiso yam ine-foundation. Ine-foundation isithandwa. And abantu abahambe phambi kwam bayirepresentile intsindiso. Ezinye izinto ndidibana nazo nje apha esithubeni. Kona andifuna uxoka. Nandixolela ndiyathintitha. I had a beautiful upbringing kumama. Umama will always be my favorite. Yes, abanye abantu abaphathwa kakuhle ngomakazi babo, ngoodadobawo babo, but mna ndithandiwe mna. Sentsho uba ndithandiwe mna kumama. Umama unabantwana abayi-3, bandithanda, bandikhulisa.
Ndiyakhumbula ndisitsho phaa kwindawo endikuyo ndisithi if you can strip off uThembekile nobhuti uVictor ungafika nisimamabele wabo abalingani. Apparently ndandincanca kubo because ndandilusana likamama ndiqhathwe ngeziphiga zobhuti ne. Now umuntu ondaziyo ke indlela endiclose ngayo ngabantu bakwaStofile will get the point uba why I'm close kubantu bakwaStofile. Ndincancile kwaStofile, ndincancile kwaStofile. Sana, they are not perfect but nje ngabantu bakwaStofile abamkela umntana ongengowakwaStofile. Ingumakazi wam endimbiza mama owendele kwaStofile but bandamkela embracer. Ndikhule ke ndifunde ke nabanye abantwana kumnandi, beautiful upbringing. Sana, lafika ixesha lokutshintsha kobomi bam. I'm doing standard 2. We are busy playing outside. Thulani nobolekwa kumibhasi. Kwakusahamba ibhasi ke laa xesha. Kumibhasi kuhle this beautiful lady. She was beautiful. She's still beautiful because she's aging. She was beautiful. Ukule height yam mhlophe unenwele, inentombi nenwele intombi ihle. Then my mother, which is my aunt, lo wendele apha kwaStofile. Xa ndithi guys umama xa ndithi mama ngulo mama ondikhulisileyo. Xa ndithi umakazi ngumakazi, that is umamam ke my biological. Ambanohlangabezana nalo ndwendwe. Siyabaleka noThulani nobolekwa nosisi noXolo. Sihambe sohlangabeza undwendwe. Lufika undwendwe luphethe ibhafu. Sitya umphako. Sihambe sodlala. Undwendwe olu lungahlali. Ndithi noSithengosi, uSithengosi tata kwayiphangela eGoli Sibara. Afika utata kaSithengosi. Ndithi ke uhamba nani? Ndihamba ndibheke eGosi. Because sana inintsi into eza kwenzeka. Mna ke bendikuthanda udlala. Ndikufuna ukuthunywa apha and ingathi le nto ibhalele apha kuthi. Ndihambe ndikhwele ibhasi sibheke eGosi. Ndingahlali kakhulu eGosi ndinyuke. Then ukunyuka kwam ndibuye usekhona lo mama. Inoba xa ndiqikelela yayiveki yesibini. Zivalwe izikole and athi umama kum nomxolisi andilithandi eligama. Andiyazi why but andilithandi. Yes, ndalithiywa ngumntu ondithandayo but andilithandi. Ndicela unike umama wakho amanzi ohlamba. I'm like, umama wakho amanzi ohlamba? Pretend as if andivanga. Athi, Thandokazi, nika umama wakho amanzi ohlamba. Ndilele. I cried sithandwa. Athi umama ndiyadlala mntanam. Then ke ndimnike kodwa ke lo muntu amanzi ahambe umntu wabantu. Then standard 2 andithi hayi ke standard 3 standard 4 aphinda abuye abuye angahlali. Ubuyile na standard 4? Uzobuya standard 2 uhlele i2 weeks. Standard 3 standard 4 azobuya standard 5. Yes. Ufika sekufika itruck. Ifike le truck iphethe impahla, furniture, a beautiful furniture. Iyawahamba late. Singahoyi yothula impahla ishiye kwamama. Ndibulise, it's fine. Ubhuti ke lo mdala behamba, lo mncinci behamba bheke edolophini eGoli ihlala eJoburg, phangela eJoburg. Anazi ubhuti bayazana kamazi nabo bayenzani eJoburg. Sihambe ke siyogcina umzi wakhe. Egcineni umzi wakhe sihlala nabantwana bakulo nkosikazi kabhuti. Iqale ke ngoku i-upbringing yami itshintshe. I will summarize the story.
I-abuse iqale nzathi yi-abuse because mna, yes, umama wanibetha, which is my mom, my late mom. Umakazi wam wanibetha, but umama wayengafana nibethe, wayengafana nibethe, wayendiqeqesha umama. Hey, i-abuse iqine ngoku ndifumanisa uba ndibethwa oko apha. Heyi, nento encinci ndiyabethwa. Ndibethwe ubhuti abekho, babane bebuya ubhuti abebhizi sakhela ubhuti uronta. Ndiyabethwa man daily, alitshonelanga ndingabethwanga. Ndenza standard 6. I remember this other time wanibetha ndade ndayolida kwaDr Mafanya, ndasiwa nguSibara utata kaSithenkosi, endibethe ngentonga entloko. I collapsed ndanenduma. Ndanibethwa man, ndanibethwa to an extent that umama, ndiyakhumbula ngenye imini yayisi-sport day esayinda isikulu, and then ndanxiba ushoti. Wayengawufuni ke umakazi ushoti, awubolekwa ngubani ushoti. Wanibetha loo mini ndayolala kumama, ndazinyeliswa phantsi kwebhedi. Do you think waphelela apho ekundibetheni? Uyayazi mos ndingumntana, andinandisemakhwenkweni. Ndandisemncinci, ndandingayazi noba ikhona into ekuthiwa yindoda. Ndandingekayazi loo nto. Now wanibetha le mini ndawulala phantsi kwebhedi. Ndiyakhumbula ukutya umama wayenika phantsi kwebhedi. Ekuseni umakazi wanibetha, wandibiza ihenyukazi, ntontontoni, just because ndinxibe ushoti. Then obhuti babuye eGoli, ndahamba ndayohlala komnye umzi okuthiwa kwaMjijitheka ngapha kwakwamama. Ndahlala naye phaa umakazi. Usana, kanti laa nto bendiyibona eyokuba ndibethe ndikolapse, eyokuba ndibethe ndilale phantsi kwebhedi kumama, yayizii-minors. As uba ndisibalisa ke esi story, I'm not a storyteller. Siza esigradyuweyitha ngokwe-abuse. As uba ndinyuka uzuyazi bene-abuse iyathini? Iyanyuka sithandwa. Ndawuhlala naye kwaMjijitheka. We had umalume wam owayethengisa iinkukhu, and ufumanisa uba akathathwanga ngumalume, uzawubethetha yedwa. Sana, andibethwanga loo mini angathathwanga ngumalume. Andifuna uthi dwell much on that. Ndi-explainile kubantu ebendiyi-explaina kubo apho ndizawuya khona. If akathethwanga ngumalume, yayiba ndim umntu ingqungqu, kuthiwa ingqungqu. Yayiba ndim umntu ozawubethwa kodwa just because yena akhangathathwe ngumama. Into encinci endiyenzayo, imisteyikhi encinci, ndiyabethwa. Mna ndandizazi uba daily ndibethwa kathathu. Of which ke ngoku ndandisendinambu. Ndandinambu. Ndandingenaxesha lawubethwa. Ngenye imini ke ngoku siyahamba sibheke emlanjeni efutye. Remember ekuqaleni sithi story, mna ndifike apha ngodadobawo wam, isister katata. Izinto siphiwe igwava kulo mzi, sibuye siphethe iigwavas. Siphiwe kudlule kwakuthiwa kwaMedem. Dlule kwaMedem saphiwe igwava. Ndabethwa loo mini. Uyabona apha xa uthi ndinegephu. If you can see my dad, I look like my dad. Utata unezixhobo, even iisister zam zinezixhobo. So ndandinezixhobo esasilapha. Wanibetha kwaphuma esasixhobo. Andizazi uba ndibethelwa ntoni mna. Ndizoyifumanisa later on uba into obuyibethelwa, I think years later, uba laa mntu benipha igwava ngudadobawo wakho. Years later. Years, like, I mean, ndibethwe le mini and ndibethwa ndodwa. Kubekho abantu benkonzo babane besiza apha. They are loved. Bathengelwa impahla kuba bekukho intente mna ibikhona, andayiyongqina, andizuthengelwa mpahla. Bathandwe, basekhona bayaphila, bathandwe kube mnandi. Umakazi would open isekhasi ngam.
avulise ikhasi ngam, kuhlekwe. Kuhlekwe, andiyazi uba kwenzeka ntoni. Now, I'm cutting the story, ne? I wish istory sam siyenze sense, and because ndiba exhausted as uba ndisibalisa. Now ndibethwe ke, ndiphume sisixhobo. It's fine, ndihlale. Into yobethwa sendinambo mosekubethweni. My uncle passed away. Jike siyohlala enkonzweni emission eyokujiya efameni. Okay. Sifike sihlale pha. Nditheke kuwe as uba izinto ndizibalisa, iabuse igraduate. Andithi? Sifike sihlale notata kwakuthiwa ngutata umfundisi umdana. Andimazi noba usaphila na. Sihlala, andisazi isizathu uba kwakuthenze siyohlala enkonzweni. But into endayinotisayo ubumakazi, after kusweleka kwamalume unamatyala, kunabantu abafikayo bamthathela izitya, bamthathela ii-IDs, bamthathela iintondoni. That's what I've noticed mna. Esinye isitori andisazi, ndikhumbula omnye usisi wayelele endlini, walahlekelwa yimali. Andiyazi noba yayithathwe nguye, I don't know, kodwa yayindim naye. Okay. Ndandisendiyazi into yokuba mna apho kufikwe khona kuhlekiswa ngam. Apho kufikwa khona kuhlekiswa ngam, ndingumntu nje ekuhlekiswa ngaye. Ndaya kumama, ndathi kodwa mama, andibuthanda ubomi ondenzele bona. Uvese nje out of the blue ntombi, undilahle. I cried. Wathi umama, mntanam, ubomi butsho, buthi mandikuyeke ngoku. Umdala, ngumama wakho lo uyakuzala, ubuyile. Watsho ke umama wanarrate istory. Umama ke was getting old. Remember, i-last born kamama eka-69. I think ubhuti ngu-69 or 68. Undibuza uba wayengowuphi unyaka umama. Hey, we moved to efameni eyoji, sahlala phayana, ndifunda efameni. Ndenza ke ngoku 7. Umalume passed away nsenzo 7 ngoJune. Andisakwathi, I think kwaku-Wednesday, ingathi yayi-13 kaJune sweleka kamalume. Kodwa yayilelo xesha, kodwa wayingoJune sweleka kamalume, passed away. Andifuna ungena ke kwezo details. Izinto zatshintsha. Sahamba ke sawumove, sawuhlala enkonzweni. Za-escalate izinto. Ndithe kuwe ke, xa ndiye ndisithi samuva, nene-abuse yenyuka, ndithi? Yanyuka i-abuse. Ndiyabethwa, umakazi ungumntu osoloko egrampi, ungumntu osoloko ethetha yedwa. If I can open umzimba wam ugcwele izigazi, umzimba wam is telling you a story. Ndinesika esilapha enyaweni, awayendigibisele ngesikere. Wayengumntu othungayo ke, nasisika esilapha enyaweni. If ndizawukwazi ngasifota ndisifake. Intloko yam igcwele izigazi, I think about 3. Then ke sinye sisamwe apha, enye if uyakwazi undiqaphela, ndinesiva esilapha. So wayethi ke xa endibetha, ndisihlala nomntu ongutata ke ngoku, utata umntana. Wayethi xa endibetha, athi mandoyame emqamelweni, so that isikhalo sam singaviwa, ne? Andibethe. Ngolo hlobo kuthiwa mandenze ngalo, ndibethwe. Yeke into yoba ndingekho emotional ngoku, I was very emotional apho ndisuka khona. Andibethe. But ke into ibindenza emotional, ndizanixelela uba yintoni. Andibethe umakazi, ndivalwe ngomqamelo. Guys, I'm busy editing le video. Ndiyaqaphela uba kwindawo endiyishiyileyo apho wayethi xa endibetha andijule emadongeni, andikrwitshe, andiyeke xa endibona uba ndibhedulula amehlo, andiyeke. Ndiyakwazi mna ukrwitshwa de uzenzele unumber 2, ubethwa ngumamakho.
So as ndi-editha le video ndiyilibele loo ndawo. So yiyo le nto ndidicayida uyirekhoda ngokusebusuku kumnyama ndleleyo, so that ikwazi ungena after lena into. So i-abuse yam yayinjalo, ndiyokrwitshwa, ndibethwa ndiyokrwitshwa, ndibhedulula amehlo. Ndide ndizenzele unumber 1 nonumber 2 ngamanye amaxesha, ndijule emadongeni. So I wanted to add that. Thanks. Esinye iska endingasibalanga selapha emnweni, after my ring finger. Ungawuqaphela laa mnwe awukho straight. Wayendiximfela ntoni umakazi ngenyawo kodwa kulaa mnwe ugoso. Andikho sure noba kule video ndiyibalisile naloo nto but ndisa-editha. So wethu umzimba wam ugcwele izigazi nje ezikamakazi. Now umakazi wabhala ileta, wandinika ibhegi eyayi-navy and red or maroonish, bamandiye nayo enkanya. Azange ndiyivule ileta ibithini. Before that uthi kum, upasa kwakho uzawuhlala kwabanibani, uzofunda eMqanduli kwisikolo esithenithini, uzofunda eDalbaso. Let me mention the school. Uzofunda eDalbaso, uzohlala kwabanibani. Okay. Uyitsho loo nto ko-August kanje. No problem. Now ndinikwe this letter ikwi-envelope. Yayikwi-envelope eblue ne-sport bag esasiye-red and maroon. Ndithunywe enkanya. Xa ndifika kulo mzi, ngumzi othengisa utywala, sorry. Sisirhoxo esithile uzithengisela utywala usisi walapha. Ithi ileta, gcina lo mntana ndiyebuya. Ithi gcina lo mntana ndiyebuya, ndothuke. Hayibo. Gcina lo mntana ndiyebuya. Ndibe ndisiva kwelaa cala into yokubana impahla uyigcinise emizini ethile. Andizuyimenshina loo mizi because abo bantu abananto kwenza, they were implicated. Ubona laa nto yovese kuthiwe kuthi ubone sowusithi okay ndihlale. Kuthi ku-week 2 andithi mos xa usenze ezaa grades ziphaphantsi ukhawuleze uvale kwangoNovemba. Kuthi ku-week 2 athi lo sisi ndikuye, mama kho ndimfumane efowunini. Ndisothukile into yoba kuthiwe mandize apha. Ndidistensiwe kumama lo bendikhulisa. Andisena-communication nosisi nobhuti, andinafowuni. Andimfumana umama wakho efowunini ntombi. Eyi! Andiyazi ingqondo endabanayo ubana mandenze ngohlobo endizalicacisa. And for that matter, I'm willing to pay that money if it needs be. Ndikwangqingeke apha. Okay. Mandizibele noba yi-R200 man a day. Because andiyazi uba kuzakwenzeka ntoni. Because i-atmosphere iyaqalisa utshintsha apha. Like iyaqalisa utshintsha i-atmosphere. Ndazibela loo mali. Kwafika ixesha. I think loo mali was 1.150 or 1.2. Ngoko. Ndibane yoyifihla phantsi kwelitye. Ndiyamcela uba ndingabikho emotional. Ndiyamcela because ndikhale ngokwaneleyo. And bendingazimiselanga ukhala phaa, but ndizanicacisela uba yintoni endenze ndikhale ngoba isitori sam asidingi nedayari. Isitori sam asidingi notes. Isitori sam ndiyasazi ngengqondo. Akekho omnye umntu onovela athethe isitori sam ngaphandle kwam. This is my story. Libali lam eli. And bubomi bam. Isizathu sokuba ndisifake apha on YouTube nenzela into yokubana nabantwana bam ze bayibone into yokubana ndistruglishe kangakanani ukuze ndibe kwindawo endikuyo today. Okay. Kube mandi apha. In fact, akho ndimandi per se because ndisihlelele kuyathengiswa, siyathengisa utywala. Andifuni uxoka usisi wabantu sangasi andenzise emqombothi or whatsoever, sasithengisa thina.
bane ndizibela imali. Kwafika the day uba kuzawuthiwa ndihamba ngomso. Wathi uhamba ke ntombi ngomso, izikolo ziyavulwa. Remember, kwakuthiwe ndizawufunda eDalbaso eMqanduli, ndizawuhlala kwabanibani. Lo banibani ngumisi otitsha phaa eDalbaso, and lo banibani ukhonza enkonzweni. Okay, ndalalibamba ke laa gama. Lifike laa mini ndivuke ndihlambe, pack my bags, ndilale ndizipakishile iimpahla zam, ndiphume as if ndiyochama. Kwakuchanywa ehlathini ke ezaa lali zisehlathini because zizilali eziphezu kolwandle. Hayi ke ndiyochama, ndibuye ndifake imali yam epeyintini. Andiyibalanga mos because izi-R50, R20. Xa ndifika ayibo umama lapha usetsha ibhegi yam. Ingqondo yam ke was well trained. Ndiyayibona mos into abonisa ingathi uyandipakishela kodwa ibhegi seyipakishiwe. Ngoko usuka enkanya was R20 to eXhorha. Wanika loo R20 from enkanya to eXhorha. Ndithe kuwe as uba ndibalisa i-abuse isenyuka ne-struggle senyuka. Do I blame her for that? No, I don't. Because it was not her responsibility ukubana athwale laa mthwalo ungakaya. She had a right ngokunokokwakhe andinikeze R20. I don't blame her. I will never blame anyone ngezinto ekumele bazenziwe ngumama wam. Oh, I will never do that. Ndifika eXhorha ndiyezithoilet. UPep ngoko wayesephantsi bayabazi baseXhorha uPep wayephi kulaa ndawo i-upstairs, kukho uncedo phezulu benguPep. Ndingene ePep. Andisazi nesikolo ndiya kuso. Ndithenga u-black and white. Ndingene ezithoilets. Ndifuna ingale mali eyi-1.150 or 1.2. Ndithenga u-black and white. Ndifike esikolweni. Ndikhwela iteksi eziya eDalbaso. Zindohliseke kulaa ndlela yagogozayo. Xa uzowela nje ndifike. eDalbaso ngoko yayigqitywe kwakhiwa, I believe so. That was umalume usuleke 2006 or 2007, I'm not sure. Umalume usuleke nini? Ugrade 12 wam ngase 2007. Ngase 2007 ugrade 12 wam. Umalume usuleke ndifunda ustandard 7. Andizukwazi nobe ndibala umva. Ndifike ke eDalbaso. Sana mntu ngamnye apha uthe chu nomzali wakhe. Mntu ngamnye uthe chu nomzali wakhe. Babizwe abantu. Ndisihlele phaa ngemva. Ndiyaphethe le bag i-maroon and navy. It's red and navy or maroon and navy, but yayinezo colors, that sport bag. Ndifike ke. Ekufikeni kwam kubizwe abantu, babizwe azothi enye ititshala. I will mention his name, and I'm so sorry into yokubana ndimention igama lakhe, but allow me to mention you, Mr. Nguluzane. Izapha mntanam, uhamba nabani? Ndithi mna ke ndilile kusukume utata womnye umntana endandifunda nawo, utata kaMthimkhulu baleni eXhorha efameni. Asukume utata bale uMthimkhulu, kokusukuma uMthimkhulu endandifunda naye ku7. Athi tata yiza nangu uthandokazi udinga uncedo lwakho. Mlibala uMthimkhulu for saving my life. Atsiba utata baleni. Aze ungubani, ndingubani kabani. Ndandisabe ezifana kulo mama ngoku. Andizoyimenshina apha. Ndingubani kabani. I know man, umalume wakho utata kusanda usweleka ngoku, yes. Andinamzali. Ndibe ndiqonda uba unento angayiqondiyo ngoba uyayazi family neba yifamily enjani. Athi uMr. Nguluzane saphi ireport yakho. Xa efika uMr. Nguluzane athi uya kwa-science, commerce and science, uyokwenza ugrade 10A. Ndisibe sesiya kulaa mabloko apha phezulu. Now ndisifumene isikolo ngaphandle komzala ndithi. Oh, hey. Yazi guys ubomi
Okay, uzawuva apho ndiya khona. I'm not a good storyteller, but ndiyamcela umoya oyingcwele anivise into endiyithethayo. Andifuni ukuthi abantu baye bathini ngam, but I'm not mna ndizibona ndingengumntu good ekunarrating istory, especially istory endisaziyo into yokubana siyandi-exhausta. Yabona esi story siyandi-exhausta. You can go and ask my siblings. Andikhange ndibaxelele nangoku, bazayibona sebeyibona apha kwi-social networks. And ndithanda uzi-explainer into endiyithandayo kukuba ndenza i-video call ndithi niyandibona ndimhle nenye. Then lena into andiyithandi because as much as bangoku ndingakhali, andiyazi uba sizandilithishela phi, sifika kum sixobule izilonda. Okay. Ndigqibile iphathi yokufuna isikolo ndithi ndikhumbule kwakuthiwe ndizawuhlala kwabani kabani, ndiye staff room, ndifike ndibuse ngelady nale, ndifike ndime phambi kwalo ndingubani kabani kwakuthiwe ndizawuhlala kuwe. Athi elady, hayi bo, umamakho never mentioned that. Sasiyithetha loo nto sihlamba izitya enkonzweni ekoteni yotata. Wayithetha as into edlulayo, nam zange ndiyoya sana. Ndabe ndiqonda uba sithandwa awuthethi, I've been through a lot, ndikhale ngokwaneleyo, ndathethelelwa ireport yam, I've been through a lot. So ayikho enye into mna ngoku endizawuphinde ndiyithethe. Uzawubona uba uthini ngam. Uzawubona ntombi uba uthini ngam. Uzawubona uba uthini ngam sithandwa. Damapha wathetha efanele. Ndithe kuwe andizublame nabani na owa-acta ngohlobo owa-acta ngalo, because it was not their responsibility to accommodate or support me. Ibingeyo ndawo yabo leyo. Do you get my point? Okay. Wathetha wathi ndayima into epha ku 45 minutes wabana ndibuza ubumeleni apha. Ndizawuya phi ke ngoku? Watsho ke ngoku after that ethethile of which kwakufanelekile ethethe, watsho uba mandithini. Ndahamba nabantwana abahambayo ndawuhlala khona ndihlala khona. Usuke esikolweni yapha kwakuyiwa nge-2 runs, but wakwazi wela babe baninzi abantu babewela ke. Ndandihlala eNew Rest. Ndihamba nabantwana bakunkomba ntontontoni. Ndithe kuwe as ndibalisa, andithi ngoku andisa-abhuyuzwa akekho usisters, umakazi akekho, but mentally and emotionally ndiye ndi-abhuyuzeka ndithi because ngoku ndinezinto endizenzayo ndodwa ndingumntana andinamntu. So ndiyi-victim kubantu bonke, wonke umntu uzibona ene-say, uzibona ene-audacity to say anything afuna uyithetha kum, and nam ndizawunqwala ngoba kaloku andinanto. Ndifunde eDalbaso. Now andithi my uncle passed away, and umama apho bendibuyela khona kwestofile ungumendi, lo mama bendikhulisa. Ndibuyela ke ngoku lo mama. Ndiqomba ayisana kaloku ndibuyela kulo mama ntontontonto, ingqondo ithe vram. Andithi mne ndifuna identity yam, buyele kulo mama. Ndithe ndisathanda ukubuyela kulo mama, my aunt umalumekazi wandibuyisela back kwastofile. Ndiyam-understanda, wayengumhlolokazi, and engumhlolokazi nje wayenabantwana ekufuneka ebakhulisile, ebafundisile, ne? Kule economy, andisayazi upresident yayingubani ngoko, but kule economy ikhoyo ngoku awucinga gcina nje umntana womntu. I do understand her. Okay, before that afike ke lo mama uze nantoni, andithi kaloku ifamily yami iyaziwa, andinanto esandleni, phetheni esandleni, andinanto. Njeba ndingenanto now kumisi ndiyaxoka,
ndidlala umshikashika andithi kuye ndiyam-understanda naye into yokuba ndi-understand uba acinga uba ndiyaxoka. One thing about me ke, I will understand you, I will understand your behavior until ndidikwe, and udikwa kwam uzawubona ngam. Ndiqonda uba hayi man umama mdala and ngoku kuyanyanzeleka into yokubana ndibuyele kuloo mzi, at least ikhona igravy. Umama mdala uyekhula mos ndithe ilast born kamama yika-69, I think but ngu-69 if ayingo-68, I think ngu-69, I think ngu-69 ubhuti. Ndithe kusemandi ndalayishwa evenini ndabuyisela kwasitofini. Wafika wathi umalumekazi andizum-afoda lo mntana, ndingumhlolokazi. Ndam-understanda. Ndimcela ubawo as uba ndinarrate isi story ndingabikho emotional because itrigger yam iqala apha e-high school. Itrigger yam iqala e-high school, trigger yam. Oh sana, ndam-understanda umalumekazi. Uzuzenzela ifavor ke, xa uzazi uba unanto, ufunde ubusa apha ebantwini. Ne? Busa. Ndibusile mna. Oh ndabusa sekungabuseki sithandwa. Oh ndabusa sithandwa. Ndabusa. Ndibusile. Okay? Ndihlale. Sam mamam. Isikhukukazi. Ntombi yasemaqhinebeni. Maduka. Wandamkela. Wathi umama xa ethetha, as long as engekho pregnant, ndafika. Ndandinxibe idyasende kamakazi, it was bu-navish, andisayazi laa khala. Wayendishiye naloo bhatyi, ndandibe loo bhatyi. Bemka umalume nam, ndiyakuthanda. Wathi, I love you. Ndiyavuya umamakho ekuthathile wantanta nawe esithubeni. Kodwa isiphelo sakho salapho ifoundation yakho yayikhona. Ndikuthandazele and uzaba yinto ozawuba yiyo. Ndiyamthandaza uThixo before ndife ngoba iminyaka yam imbalwa ezayo. Izibe khona into eyi-1 eyawundibonisa into yokubana uyawuba yinto ngenye imini. After undibonise loo nto, uThixo azandiphe ukuphumla. Remember ndingumuntu okhula ethandazelwa, ndingumuntu wase-Sunday school, ndingumuntu okhula kwintente. Azange ndawuvuma ngalo wam umlomo into yokubana ndiyakwamkela. Nkosi Yesu. Ikhona mos laa nto yokubana sikhule kuthiwa magundwane. Ikhona isikhule sithiwa singamagundwana. Ndandiligundwane. Kodwa ndandiligundwane elingazani nasono. Ne? I had uba ndivule lo mlomo wam ndithi Nkosi uYesu, kwakukhona intente yayikwaMadangatya kulochwayita, kwakuTata Masiza, ndiyakwamkela ube yinkosi nomsindisi wam. Aze amaphupha wam uwafezekise. Uyayazi iminqweno yam. Ndamkela uYesu. Hey, zidume kwamisi. Oqala umisa kaniboni ndingumntana ongathathi intweni ngenxa ngefani yam. Ingathi mna xa ndibuya ndisithi andinamali. I remember ukufika kwam ndisuka ekhaya ndibuya ndiphethe 50 rand. Wathi kum, mbothenga le nto izawuphuma ku-50 rand. Still ndiyam-understanda. Nam ndandingacingi uba ndiyabhanqa
understand. Ndandingacingi uba ndiyabhanqa ne, ndandingacingi uba ndiyabhanqa nam. Yandikhuba loo nto funa into eyayingaphuma ku-R50, kwaphuma i-2,5 yeswekile ne-1 kg werice. Kwathiwa manditye zona. Uyayiqonda sithandwa? Still I get, kodwa ke bethunana noba ndiyasibalisa isitori ndimhle. Well, umisi ke, sithandwa. Ndikhumbula ethetha igama elithi I can't wait uba zivalwe izikolo. Kwavalelwa uMatshi. Ndabuya kusuka ePasikeni ndingaphethanga, ndiphethe i-R50. Wathetha loo nto wayeyithetha. Kodwa ndandiyiqonda uba after June andizubuyela phaa because wathi I can't wait into yoba kuvalwe izikolo kaJune ndibe ne-peace of mind. Ndandihambe ndikhangela i-peace of mind. Ndikhulele ezilalini mna. Andileyazi into ethi i-peace of mind yintoni. So ndandihambe ndikhangela the word peace of mind. But ndandifumanisa into yokuba whoever ondibuzela uvana ndibuza uba why. Ndandingayazi English bendingayazi. So the word ndibe ne-peace of mind, ndandingayazi uba yintoni peace of mind. Uyayiqonda? Kusahlaleka kusithiwa i-peace of mind. Hey, ndaqonda uba sana i-peace of mind yona kuyafuneka umfazi ndimnikile. Andiyazi yona i-peace of mind, kodwa le nto ithi peace of mind ithi get out. Ithi get out. Ndafowunela my brother. Sana, sithandwa, ubuthembekile. Ndafowunela my brother. Then wayezantsi kubhuti uVictor. Ndafunela indawo kaKuluta. Bayamazi abanye utata kaNomzamo uKuluta. Ndahlala phayana for some few months uba ndigqiba unyaka. That was well and good. And I appreciate that about i-brothers zam. Bethunana, mna ndawusoloko abantu bakwaStofile iflag yabo ndiyiphakamisela phezulu. Always kude kube ngunaphakade. Amen. Ngoba mna andilibali apho ndisuka khona. Andilibali. Then ndayazi into yoba xa nenza ugrade 11 mandizifunele indawo hlala. Zange ndigxotho, but into eyandibethayo yayi-distance. Yayindibetha. Bayabazi abantu bakwaKulutu ngapha kwasePhumlani. Yayi-distance. Ndazama indawo hlala, sahlala kuRonto wayevuza nelinye lady wathiwa ngubani ndizake ndilibuze yazi kubutana. Khona elinye lady endandihlala nalo. Ishushu sana le nto. Sana. Into endiyilibalayo kwimali ebendinayo ndikwazi ukhwela, ndakwazi uzithengela i-stationery, ndakwazi uzithengela i-tracksuit, ndakwazi uzithengela u-black and white. Akaphuma u-navy and white waseDalbaso. Ndiyayilibala loo nto. Asiphumi i-school fees saseDalbaso. Now yayisithi ke into yaseDalbaso elaa xesha if awubhatelanga ngoJune xa kubhalwe exams ungena xa kushiyeka i-45 minutes ububhala i-exams. Bani ukhutshwa ndahamba ndahlala ndodwa ngaphandle. Ndabhala. Kodwa ndapasa. Yes, I was not an A student. Ndapasa kodwa ndaya ku grade 11. I-report ndizayifumana kanje andisayazi bethunana andizange uba abantu kamandi noba waretirisha umama kaNokuthula Mahlasela wayengu-clerk wayendinika ii-reports zam. Andifuna uxoka. Wayendinika ii-reports zam ndayifumana i-report grade 11. Ndafunda ke ndihlala kulaa Ronto uvuzayo, ndihlala nelinye lady ndilibele ngu-Esethu ingandengengu-Esethu. Esethu xa ebuya kowabo ubuya wabane boyephethe ukutya ephethe imali wahamba boyesithi imali ayikho. Ndam-understanda because ndandingenamntu mna wokubana ndandingagoduki xa kuvalwa izikolo. Ndandihambe ndihlamba iwashing phaya elalini eNewrest. So I had no one to uba ndithi ndiyagoduka. Anti kaloku umalumekazi ubendisekumama. Umama uyacomplicata ngokwempilo.
andikufuna ke umama undibona andibone ndi-stressed because yayimstressa into yokuba ndibone ndi-stressed. Uyayiva ne? Okay. Ndihlale ndithe ndisahleli apho kufika ubhuti othile athi ufuna ugcinela umzi. Usaphila lo tata ubhuti Lindile ke. Ndafunda ke ugrade 11 ndamgqiba ugrade 11 wam ndamgrade ukuze nditye ndandambe ndisenza i-washings i-washing emizini ndihambe ndihlakula uba kuyahlakulwa kumzi usenext nto yohlakula ndiyazi uba kuzawuphakwa nditye. Then ndiyokwenza ii-homeworks zam ndahamba kulo mphenduli if ungayobuza kulo mphenduli ndandisitya kulo mphenduli kwixesha elinintsi. Now umakazi umnkakwakhe wayethengise umetshini to someone, I won't mention her name but I would love to, but I won't mention her name. Ndandisiya ndiyoreyida imali ndifike ndihlanjishwe ivoil, ikhona kuthiwa ivoil laa curtain iqala from wall to wall ndiyihlambe ndawugqiba ndinganikwa nesenti. She only gave me i-220. Ndandihlala phake nelinye ileyidi ndifike kukhwela elinye ileyidi lapha efameni liyayazi loo nto. Andifuna u-implicate amagama but I'm not afraid to say that, but andizuyenza loo nto. Ndayihamba ndihamba ndayincama loo mali ndihamba ndizihlakulele emizini. Kuloo process kunomakazi wam othizeni ocaba wandisizela kwimeko ethile. Nditshilo nalapho bendikhona uba I won't mention her name ngoba apha ekukhuleni kwakuhambe kubane kusithiwa nakuya kowenu kukhonjwa umzi nemithi onegumtree. Apparently likhaya elidala lakwaVithi apho utata, my paternal parents, like apho kubazalwa khona abazali bakatatam banemizi khona, that is utata nomakhulu. I don't know guys, mna andisazi isiXhosa but then ndiboniswe ke ngoku nemizi yobhuti bonke, the twins and all that. Bazwa nakuya kowenu. Umakazi othile watsho uba utatam ngowaphi ngoku. Uyayiva ne? Ndimfumene utata. Kwam utata ndahamba ke ndayoyithetha ekhaya kwaStofile. It's fine. Okay. Ndimpasa ugrade 12. Ndisifumane isikolo eUnisa ndingabi na-registration. Usisi ke wasebenza kwandiphi umakazi thenga usakwazi usithenga usungena. Ndingakwazi ungena mna ndihlale. Ndifumane umsebenzi ndiyofaka kwaJet. Ndifumane umsebenzi kwaJet yayi-R6 into per hour ndiphangela 3 days a day. I-3 uphangela kayi-3 ngeveki kwangena i-storage. Akho mntu wayefuna ungena ke kwaJet. I-storage sasidada i-stock sasidada ebumdakeni, that is kwi-storage. Ndaqoba ibhlukhwe yam endandiyinxibile ndangena ndakhupha i-storage. Kanti kuxesha endiwine intliziyo kaMr Mbomvu noMr Bangile. Yaqala apho ke into yam yokuba mna ndingene Monday to Friday from 8 to 5 ndikwazi urhola into ephaa ko-300 to 400 ndo. Ufika kwam nandolala andandawolala. Ndi-hurt that andilazi igama lela lady. I am really hurt and if uyandazi ndicela ndidm xa enoliremind igama lakhe ndingalazi. Wanika indawo ohlala endaweni akuthiwa kusezwakala. Yes yayingekho kwindawo yayikwi-condition kodwa ndakwazi ufihla intloko yam. I appreciate her kakhulu sithandwa. If you know me, go to ku-Instagram wam Thando Vithi undidm or you can text ndiza kubona. Ndiyakwazi xa ndikubona. Ndiyaphangela kwaJet. Xa ndisehlala kwaJet baningena ke lo 500 nto 300 nto nange-holidays. Ndithandwa ngenxa into yoba I was a quiet person. Ndisebenza ne. Kwafika omnye ubhuti wakwaNike. Ngubani ubhuti Nike na? Ndaba ngubhuti noba ngutata nangoku. She knew ifamily yam. Wathi hayi man kuyafunwa kuyabizwa kwaSanlam. Andizuzifihla mna guys ezindawo ndiphangele kuzo. Broker kwaSanlam, Metropolitan Place ndahamba ndayofaka ndaya kwi-interviews ndaqeshwa. Kulapho ndiphinde nda-reconnecta ke ngoku nabantu bakwaStofile because for some time sike asazana. Andabazi into yabithini ngoba nami I'm trying to navigate my life. Not because bandilahlile, no.
oh babengandilahlanga nam ndandingabalahlanga but ndandizama ubomi bam. Saphinda sadibana. I remember udibana kwethu, my mom was sick, it was 2010. Jike umakazi uyafowuna, wayenento ke intombi enkulu evala ifowuni, soze umfumane esithandwa. Iyaphela 2 years ungamfumenanga, uze mthatha kanandawo lala ndandingabi namoto. Ndiyamthatha umakazi walala endlini, kanti uyalotyolwa sithandwa. Kanti uyalotyolwa, that has nothing to do with me because andina relationship naye. Walotyolwa, watshatiswa, ndandiyi-part of that. Mbula ke ndibuya. Then my aunt, omnye umalume, kanti uthathe izinto kumakazi, kwalumekazi. Umalumekazi kept on asking, umamakho this, umamakho wathatha into ethile. It was 3 point something. I pay that money because she kept on asking, umamakho. Then ndawuthetha nomama, I paid that money. Umakazi xa ephinde ebuyela again, ndathi ntombi, ndiyibhatele imali yakho namatyala wakho athile nathile because kudalwa ebuzwa. Guess impendulo kamakazi ithini? Ubune-right yokuba uwabhatale because ndiyakuya. Uyawusosa ufaka u-N ke. Andingomntu wantlamba, andingoJoyce, andithuki. Wathi ndiyakuya. Uyawuthi ke wena NYA. Atshate ke intombi enkulu, siye emtshatweni eFlagstaff. Andifuna uzithetha ke izinto zakhe, really. But ke wasweleka utamyenakhe, she was not allowed to attend the funeral and all that. I don't want to dwell much on that. Buqhuba ubomi. Ndiye kwaSanlam, zinibethe ilapses kwaSanlam. Zinibethe ilapses. Ikhona into ekuthiwa now, from there to iKhambani, enye iKhambani. Kubekho into ethi apha kum, uthanda ufunda xa ndifika kulaa Khambani. Ke ndifunde, ukufunda kwam ke ndifunda kabuhlungu. Onwa ngamabhulu laa Khambani, ndifunda kabuhlungu uba ndiyobhala ii-exams, ndiphuma ingathi ndiye-toilet. Bought my first car in 2012, Fiesta. Brand new car, bought my car. Okay, before that, I've been through a lot ke. Okay, mandime ngaloo nto. Bought my car 2012 December, it was my birthday present. Ndake ndavizithela utata, was treated well. Now ndibuye ke. Okay, I bought my car, then ndiye ekhaya. Wayiblessa umama imoto yam. That was December, then January, it was Wednesday, nge-15. She passed away. She passed away. I cried. Oh, I cried. I cried. But I had manizigadarisha. Umngcwabo mama, that was January. I was hurt the whole year. Baqhubeke kubomi. Mama kekho, xaka intombi endala, which is ke nentombi le indizalayo. Then ke kuzothina sibane ndixelelwa ngutata ubani uba hey umamakho this, umamakho that. Ndingayihoyi loo nto. Ndava kuthiwa ubani ethatha imali koomalume athi ufundisa mna. Ndiyazifundisa lelo xesha. Ndiyazifundisa. Kwakhona ixesha apho ndiyifihla khona into yam uba ndiyafunda. Abane wayigqiba ke imali yakhe elobola uba ndazobuzwa, ndathi andiyazi loo nto. Wabehlala eGoli, that was well. Ubani ecela imali kunyathi athi uyinika mna, which is umyenakhe. Andayazi loo nto. Mna ke usweleka kamama
I was like, my mother is no more. Now ayikho enye into endawuphinde ngoku ndithethe. My mother passed away. Ndiyambona nje umama lo kuthiwa ngumama Motlenyuka, of which ndi-informed ngaye. Before ndidlule, all I can say, okay, ndizawusummarize ngayo. Then I met, my dad called me. Atsho uba mntanam, Mthatha, where are you? Nditsho uba tata ndisemthatha, masidibane ezibhasini. Sidibane ezibhasini. Athi tata, athi mntanam, ndicela uxolo. Ufuna ndikwenzele ntoni? That was my mother passed away in 2013 January. That was 2013, I think April, yes. Tata, I need home. I need my identity. Because they were developing stories, kwinto kamakazi, and this was mentioned ezinye izinto because they are very personal. They were developing stories about into kamakazi. I just need home. Ndingamoyo tata, because ke ndithetha naye once a year, ndandike ndaya kubo. Ndithe ndihleli, I had udabsi ke. One thing about my dad, wayewandiintroduce koodadewabo bam, lo wayendichole eGoli. And 2014 or 2015, if I'm not mistaken, I was called by udadewabo eQunu. I was called by my dad. Uphi? Ndithi tata ndisemthatha, athi come. Ndandisukubhala. Athi come. Ndifika, hayibo, indlovu enkulu nantsi, horse and trailer, ngothula impahla, udadewabo wayemfunela inxiwa, blah, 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 blah. My dad built a home. Then I was introduced to my mom. Umama ndandike ndaya ke eGoli ndambona. I was introduced to my mom, my stepmom. All was well and good. Ndithe ke kuwe, as uba ndisithetha isitori sam, siyasi-escalate andithi? Siyasinyuka isitori sam. I was introduced to mama, my siblings. It's fine. Then tata wakhe ekhaya. I think it was 2014 or 2015. Ndizawulungiswa. Then I head home, a place. I remember utata wawulayi mlamzi lo xesha. Ndayifaka kwi-status ndathi a place called home. Oh sana. I was like, okay, andinekhaya. Yes. Okay. Then utata wagqiba ukwakha, kwazi ifurniture yakhe, wayihlala kwadadewabo ke. Kwazi ifurniture yakhe utata, ndayocelwa ke ndaripota koobhuti uba I find my dad, of which ke umama apparently wayebaxelela into yokuba ngenye imini lo mntana uyamfuna utata ke. I head home. Loved, I was welcomed. Ifamily yam blended, yakwaStofile blended nefamily yakwaVithi. That was well and good. Emandloveni, ndagangwa Emandloveni. I felt loved. My dad, my siblings, everything changed. I knew my identity. Ndafikela to this family, what a loving family. Challenges were there because she was my stepmother. Mama, she passed away during COVID-19. Akhonde yayismooth, ndizabuya neso story. Akhonde yayismooth, but ke wayewandamkela umama. That is why abantu abaninzi nalapho ndiphangela khona, when my mother passed away, they knew that my mother passed away because I couldn't disclose that she's not my biological mother. Wayesazwa as my mother. Okay. Then I got married. Magazantan mas utshatile isithando, utshatile nendoda yakhe. Wayetshatile ke before. Etshatele kwaBaloyi ngokutshatile kwaNyathi. Wow, so like mina ke kwaThinthini. I'm getting married ke ntombi enkulu. Ndi-invite ke ngabantu abathile eXhorha because kaloku ndingaseXhorha. Umama othile andiyazi uba who called who. I really don't know, but
wathi sisuka kwi-engagement kaThando ntontontontontonton kulapha ibuye khona ke intombi enkulu. Yabuya nge-full force, utshata kanjani ndingekho, ndifuna inkomo yobuso bentombi, uthandokazi kwathini, why is God uthandokazi, wathetha wathi wawulwa umtshato wam umakazi. Bendike nathi kuwe xa ndiqala, I think ndinwa ngoku, bendithe kuwe xa ndiqala eziba izinto zisenzeka ziye izinto zinyuka. Ntontontoni yathi intombi enkulu akuzitshata, ndisekulotyolwa, yathi intombi enkulu akuzitshata, kwathini, ndathi uyaxoka kuzawutshatwa. Yho. Ubuye yazi laa nto ithi 3 hours later ndikuloo nto ngoku. Ndiye ndacinyola ikhamera yonke laa nto. Andisazazi noba ndiphele phi, but ke bendisathi sasine-misunderstanding eziba evile, ndamvumela uba makaze emtshatweni, but kuthe as ixesha lihamba ndabona uba hayibo le ntokazi i-after imali, ifuna imali. Guys, nondixolela ikhwalithi ayizufana naleyana ikhamera icimile. Le ntokazi ithetha ngemali oko. Imali utatakho this, ndiyazi inkomo etheni yobuso betheni. I was like, yes sana, le nto iyandi-irritator lena. And bendikwenzela ifavor kakade uba uze emtshatweni. Then I was like, no, awuzuze emtshatweni, sane-misunderstanding, nyanishem zangeze. Even though ndandisiva uba into yokubana ubani efowunela ii-cousins zam that usendleleni, ndandiyazi ke kodwa ke uba useJoburg, ndandi-informed ngumntu uba useJoburg. Then we got married. Still ii-rumors zakhona ubana akakurhaleli ndibe nabantwana. It's not that akarhaleli ingase ndingabi nabantwana. She kept on blessing abanye abantu, my cousins, ngaphandle kwam, of which ke yayingandothusi loo nto because yayinto yakhe anyway into yokubana angabonakalisi ithando ngakum. Wabane ebuya ke intombi enkulu, ihleli nje yabuya kuthiwa ukhona, ahambe wakhona ke full time. And then ubuya kwakhe kusolo kuthiwa ukhona, I knew that she's up to something. Ilishwa lakhe kukucinga into yokubana I'm ashamed of my story. She thought ndiyasoyika story sam and akandazi, azange ndake ndamconfronta, azange sake zange sake sajongana face to face, so akandazi. And wanento yobana ndiyamoyika, ndicinga njalo. Then okay, ndaphuma apho ndandiphangela khona, ndayoqeshwa ke emsebenzini. Alright, ndamva kuthiwa uhambe esithi ndingafanele ndihambe ngeemoto ezinkulu, mna andimondli, ndikufanele nje ndihamba ngeemoto ezinkulu, andimondli. Wayithetha wethu, but ingqondo yam ya-ignorant towards her. Sibane sisiya ke emngcwabeni, xa kuphuma ingcwabo eXhorha ndibane ndisiya, ndim-ignore. I will just cut the story because inintsi wethu into eyenzekileyo, inintsi is just that ndiye nda-distracted. Inintsi into eyenzekileyo, inintsi into eyenzekileyo. Now, my husband knew everything. Yeah, he knew everything. Then ubomi baqhubeka. My dad got married again, of which it's fine. Baqhubeka ubomi. Ndizawusummarize ke story from andisamazimamasuka ka-2020 na or 2021, I don't remember, but yayelela xesha le-COVID. So ubaba ekuswelekweni kwakhe ke ubomi baqhubekeka, watshata utata again. Now baqhubekeka mani ubomi, baqhubekeka ubomi. Now I receive call ke ngoku after Easters. Kube kumngcwabo okhoyo eXhorha. I think it was last year. Yes, it was last year.
ndiye kulo mngcwabo. Athi ke utata waphayana, yewethu umama kukhona upha ekhitshini uhlamba izitya mbombulisa. Ndibe ndiqonda uba I don't want to be funny, ndimgqibele kudala ndimbona. Qonda uba, oh hayi wethu, I would love to see her. Then ndahamba ndayobulisa. Xa ndifika intombi ayindazi, ndema phaa, akandirecognize, akandazi. Then utata watsho uba, utata waphayana, nanku umntana, ufuna ntoni sisi, uncediwe? Uncediwe sisi. Then kwazothi after ii-seconds athi utata, hayi ngubani lo? Then she kept quiet for 5 minutes, if andiphazami. Then akabikho interested uthetha nam. Ndeva ke izinto azithethayo into yokubana kwathini. I remember zinto endandizawusa kwisikolo esithile eXhorha, and ndafika ke ndayiva into enintsi wethu, but ke I was ignorant. Ndicela uba ndiyivalile ichapter yakhe, andimqhelanga kakade. So ubomi baqhubekeka ke. Ndifumana i-call after iPasika, ndifowunelwa ngumfundisi enkonzweni. Ndiqonda uba hayibo, ku-true caller. Inoba akafumana umyenam. Ndibuyele kuye, mfundisi kunjani? Thando, ndaphi unjani? Yewethu, I need to see you and your husband. Okay. Hayi ke ingabi namsebenzi eyokuba afuna undibona mna nomyenam. Ayo problem. Ngxaki into abafuna undibona mna nomyenam, kudlule iveki singakwazi ukuya, kudlule yesibini. Ndithi kumyenam, hayi wethu hamba, I think utata befuna wena, qha akakufumana. Athi ubhuta, andizukwazi uya ndodwa, kufowunelwe wena. Then ke nikapostpone ke siye ke. I remember sasuke emngcwabeni kwamlala iseke siye. Very tired. Sendifuna usummarize istory because andizuphinde ndithethe le nto. This is exhausting. Very tired. Siye ke. Andizamle man. Siye ke. Sifike. Hey. Dad usibizile. Slap. Hayi ke sincokoleni, asiqala istory. Ntombi, kukhona umama ofikileyo uthi ngumaqhene benyathi. Uthi ngumamakho and zange umxelele buyatshata. Tonto nezinye izinto. Hayibo. Then ke ndothuke. Ndicacisa istory. Ndiqonda ndiyasiparaphrase because andothukile, bendingayilindelanga le nto. Kuthiwe ke mnisinike idate, ndibeke ke 15 Friday. Friday, which was 18, then ke siyodibana enkonzweni. Yafika intombi enkulu ihamba nomalume. Umalume endingamqhelanga. Ayimqhelanga umalume. Hayi guys, ndozela inoba zibhasi 10. Andimqhelanga umalume, but kafika ahambe nayo kuqalwe kuxoxwe. Oh, I cried. And istory intokazi enkulu eve siqala emtshatweni. Oh, I remember ke kulo lonke lixesha after nditshatile ndandike ndafowunelwa ngumntu othi umamakho is dying kwi-stage bani cancer, kudingwe 9,000, kwathini. Ndayi-ignora loo nto. Yayiyinto yakhe ke leyo soloko akufowunelisa ngabantu uba uyagula kwathini, kwathini. Yayiyinto yakhe and I ignored that. Ndeva into yokuba uclaim imali ngam, uthi ndiswelekile kwelaa cala. To an extent that kwanyanzela uba nditshekhe into yoba yeyisana ndisaphilana. Ngoba lo mfazi xa kuthiwa uclaim, like zinintsi mani izikandals ebesenziwa ngumakazi and endingazi-understandiyo. Ndade ndamthandabuza uba urayithi na mentally. Zinintsi isithandwa, qha bendidicayida ke uzi-ignora because andimqhelanga.
Then safika ke kwathethwa. Oh, I cried because she lied. Wayiqala emtshatweni. Eyona nto yayindikhalisayo wayiqala emtshatweni and she lied. Oh. One thing about me, xa undibona, I'm a jokey person, ne? But izinto ezindehleleyo zindenze ndakwazi uzithethelela. I used to cry. Oh, I used to cry. Ask my friends, especially uMonde Foto. I used to cry. Ndayeka ulila mna. Into eyandikhalisa la mini, I hate lies, ne? I hate lies, but istory sakhe, it was a matter of ndalitshekisha ixesha sangayigqibe umzuzu because wasiqala emtshatweni. Ndasiqala emva, ndasibalisa istory, yayimess kwa chaotic. Ndizungena ke in detail. But I'm grateful about my church. That's all I can say. I'm grateful about my church because they were there for me. They supported me. Bama ngam. Because kwakucaca uba si-spiritual attack. And one thing about Makazi, she knew into yokubana akazufumana enkonzweni. Whoever knows me, uyayazi into yokubana ndifumaneke enkonzweni. I'm a church girly. Ndiyaziwa awuzundifumana kwenye indawo. I don't have a problem ngendawo abantu abazihambayo, but mna eyam ipeace ndiyifumana enkonzweni. Now, into ibimyisa phayana iloxolo athi eli beyolicela. She went there to expose me. Ne? Ecinga into yokubana I'm afraid of my story and I never shared istory sam. And ecinga into yokubana guys, ecinga uba zange ndisicaca, of which ndasicacisa istory sam kwi-counselling, but ndasithi kwangekho nto yoba ndisingene. Even to my mom-in-law ndasithi azange ndisingene because siyandi-exhausta. And okwesibini sithi xa ndisithetha sindixobula kuvuka izinto because izinto andenze zona azimandanga. Now wayenkonzweni ecinga uyandi-embarrassa, ne? Not knowing that she was embarrassed. Oh, she was embarrassed. Ndiyazilulela ke mna ke. And abantu abaninzi balimala kulaa nto yokubana ube nezinto ozazi wedwa uzifihle, kubekho umuntu othi ndizamfumana endaweni ethile ubani. Mna soze undifumane endaweni ethile because amabibi wam ndiyawathetha. Understand? Ndiyawathetha mna wam amabibi. So awunothi uthando ndizamfumana endaweni ethile. There are people that have quit Christianity because of hard times. And bacinga into yokubana uThixo akekho. Yemani uThixo ukhona, ndimbona apha kum. Ikhona laa nkongoma ithi umbona phi wena, ndimbone apha kum. uThixo ukhona. Ndazixelela into yokuba I think uThixo ebelindele into yokuba kufike laa xesha ndizoshare my story. This is my story. Libali lam eli. Andiloyiki. I even said kuye upresident uba nento ethi family meeting. Abizi family meeting. If uyafuna singamzamela islot pha so that ilizwe lonke liyazi lanto. Mna I'm not afraid into yokuba ndime ne-universe, ndime ne-world, ndime nelizwe lonke. I'm not afraid because I know my story. Akekho umuntu onondixelela otherwise ngestory sam. Eqonda? Ndiva kabuhlungu into yoba ndiyishuta ngale phone lento and nge-front camera ingasekho clear, but kayinamsebenzi because inoba ngoseyisi past 10 to 11. And ke ngoku into endincedileyo mna kukuba grounded kuThixo. Osana uhlala ndibe grounded kuThixo kundincedile. Ulali Tokwe once said, if you wanna uyibeka ngolu hlobo, I'm not sure, if you wanna go far with God,
don't detach yourself from God. Ngoba immediately umka kuThixo inintsi into ezawukwenzeka. One thing about God, akaphenduli ngeli xesha ufuna ngalo sithandwa. Akaphenduli ngeli xesha uthanda ngalo, uthatha ixesha lakhe lokuphendula. That's God. So, ke into endiye ndazixelela yona njengoba ndikhule mna ndinalo mama kuthiwa yi-deadbeat mother. Bakhona ootata nithi zii-deadbeat fathers, andithi zikhona ke i-deadbeat mothers. Mna wam umama undiabhuyuzile. My mother abused me. Isono sam kukufana notata because elizinyo elilapha, if you can see my dad unezixhobo, ndandinezinyo yona ndandinesixhobo. Isono sam kufana notata, andiyazi isuphu yakhe notata lwayilo suphu lwayiyo, kodwa my mom inoba wanqabelwa ziipilisi zon-abhotha. Now akasandi-abhothanga kumaqhinebe, uyondilahla emgqomeni, ndiyacholwa ligeza, uyondithengisa, udadoba uyandifumana undizisa ekhaya. Now uzodestroya my future from my aunt, from umakazi, from my family. Now ndizikhangelela my identity. Ne? Ubomi bam ndiyabubhilda mos because ndazixelela into yokubana njengoba kuthiwa andisazi isiXhosa noba sithi umthathi uyawuzala umlotha, ndazixelela into yoba ke mna umlotha uzawuzala umthathi. Umlotha uzawuzala umthathi. Ubomi bam ndiyazazi uba ndifuna buphelele phi. My mother prayed for me, which is umama mluswelekileyo ulobe ndikhulisa. She prayed for me. That woman was a praying woman. She prayed for me. And I'm grateful that umama uni-introducile kuThixo, because ayikho nanye into eyawuze indohlukanise noThixo. I don't compromise. Ndafikela kwifamily enoThixo. Umisa uright enze ngola hlobo because umisi wayengenamntana. Umisi wazibona esehluwa entloko ngomntana ongengo wakhe. So uright enze ngola hlobo, wayibona into eright angayenza. Abantu abangakhange babonakalise enxaxheba ba-right andibablame, because awunothi kweli xesha likhoyo uzibone sowunosana olundim. But mna Thando Vithi ndazixelela into yokubana ndifuna ubomi obubhetele. Andizuthi kuba ndizalwa abantu abanobomi babo ndibe yiphuqe. Futhi ndandingafuni kwa umtshato. Ndandizixelela into yokuba ndizawukhula ndibe mdala ndiziphangelele. Family yam, I'm very happy about my family. Umyeni is very supportive. Ifamily yam I love my kids. I love them so much. Ndiyayithanda indlela endizibhildele ngayo ifamily yam. Now ndisuke from phayana to somewhere. Sekubekho umuntu ke ngoku ozodestroy obubuncwane ndizakhela bona. Ndimbiza ngoba ngumama. Who does that? Khona sekuthiwa waxabana utata is not perfect. He's not perfect. Ifights zam notata. We fight. Utata wandinqoba ngento ethi ufuna ntoni? That I need my identity. I need ikhaya. Wathi mntanam ndiyaxolisa ngokungabikho kwakho ebomini bakho. Ngokungabikho kwam ebomini bakho. Yafika uGoliath. Uzenza uGabhadiya. She wants to destroy my life. Because if uye enkonzweni yodestroy bomi bam, because kulapha ipeace ndiyifumana khona. How dare. How dare. So, yeyona nto yenzekileyo ke. To ilentuza, mama, let's do better, man, guys. Mama, let's support our kids. Kwakungemandanga kum uzibona ndibane ndikhutshwe eklasini ndingenamali yobhatala.
ndihambe ndicela uncedwa ngamageza asestratweni awondimela uba babe ngabazali bam. Igeza phaa liyokumela uba ube ngumzali, ubani ukhutshwa ubhatelanga, ulala ungatyanga. Ndandi-expose kwiinto ezininzi. If ndandingakhange ndiziphathe kakuhle ndandingasisixhaphaxhapha samadoda. Ndandingatyi drugs, ndandingatyi utywala, but ndandiyazi into yokuba ndifuna ntoni ebomini. Ndazixelela into yokuba mna ndizawuba nabantwana, andikhathali noba nditshatile noba nditshatanga, but ndizawuba nabantwana ngexesha endiba-afoda ngalo. Ubuza umbuzo ke wena uba ndimxolele na umakazi. Yes, ndamxolela kudala. I'm at peace with her. I'm at peace with her, but I've been through a lot. 9%. Kulani uba ke unandise ndiyazi into yokuba andinaye umama and andizuba naye. Alikho ithemba, kwanyanzeleka ndizimele. Oh, ndiyakwazi uzenzela. About me. Ndiyazenzela. Zenzela sithandwa. Ndifuna uthatha le fowuni. Ndiyazenzela mna. Guys, akukho lula ukhula ungenamama. I've been through a lot. But luckily ke ndingulaa mntu uthandwayo. I've got amakhosikazi obhuti. They supported me, especially uLulu Madlamini. She's been there for me. Oh, she's been there for me. Usisi, one thing about usisi, wandenza usisi inkosikazi yebrother yam. Andingomntu outspoken. Inoba nani yothuka today, andingomntu outspoken, but they created the environment yokuba ndibe ndim. Oh, I remember ngokube ndike ndakwi-grief. Bafazi. Kwane-medication endikuyo, sesinye isitori endizawuza naso eso. Esasindenza ndifowunela everyone. Like, if you are close to me, umphathi wam. Umphathi wam knows that. My brother knows that. Usisi. Apparently, yayiba ngabantu bokuqala ubafowunela. Ubhuti Thembekile nomkakhe. Umninawakazi wam, inkosikazi kaNoza. So, aba bantu abayengamaxhoba yayingumninawakazi wam, uSivuyise, inkosikazi kabhuti nobhuti Thembekile nenkosikazi yakhe, and umamakazi Thembu noNtsiki, umamakazi Thembu noNtsiki. Bayandazi, like, bayandazi. Mosi, uba nabantu bakho whereby ufike ube naked kubo. So ndandisixanisele ezaa pilisi sana ndibele igeza elaliqabadula. Ndandiligeza. Ukuthi go through izinto zomtshato ngaphandle komama. But uThixo is so funny because inhliziyo yam uve wayenza into yokuba ive sibe numb, like ndibe ngumntu nje andizazi. I don't care. I think ndihlukumezeke ngokwaneleyo. Uzifake ebantwini ndiyakwazi. Uzifake uzinyanzele ebantwini. Uplease abantu ndiyakwazi. Danisa into kamakazi uba ave safike senja. Yes, ndiyamazi uba ungumntu wezikromkrom, ungumntu ongamazi uba imali uyithini, ungumntu wezikromkrom. Lo mntu unomntana oyi-1 ke, ungumntu wezikromkrom zakhe. Phathisana uba ngoku azophazamisana nam and ave saya enkonzweni ayobuza inqala. But ke wanikwa ex bakhe pha. Ndazilwela sithandwa. Ndalwa okomntu esekitchen. Umntu osekitchen mos xa esilwa ulwa nange-saucepans. Ndilwile. Ukhala ndikhalile. Akekho umntu okhale njengam.
Ndikhalile mna, I cried. Ndihlukunyeziwe mna ngabantu, abantu endandicinga uba bangakwazi undinceda bandihlukumeza. Oh, bandihlukumeza abantu endandicinga uba bangakwazi undinceda bandihlukumeza. Bandihlukumeza. Sorry kancinci. So abantu hayi shem andifuni uxoka ndihlukumezekile. Ndihlukumezekile. I had no one uba ndidifendele. But ke ezaa zinto zindenze ndomelela. Akho mntu wayendixelela uba ndimhle mna. I've never had a mother figure after umama eswelekile. I-father figure ndiyifumana ngoku ngo-2015. But I know my story. Ndiyazazi uba ndifuna ntoni ebomini. Ndiyazazi uba ndifuna ntoni ebomini and you cannot convince me otherwise. Ubomi bam buxhomekeke kum. Ndiyazenzela and I'm proud of myself. All I needed ebantwini mna kukuba bandimamele, kukuba bandithande, but ndiyifumeneke loo nto efemelini yam. Umntu uzobuza uba umakazi sesukothi noba uThixo angandithatha akho yam. Mna ndinee-cases ezininzi endandizinikwe ngumakazi, but laa nto ithi into esuka emzalini wakho iyakwazi ukukhesa. Hayi mna shem khange akwazi undikhesa. Kwazi undikhesa. Izinto azithethileyo kum zisezandenza nda-successful qha. Umntu uzondibuza uba mhlawumbi ngubani i-role model yam. Ndim i-role model yam. Ndim. Because ndikwazile ukwakha i-bridge yokuba ndikwazi uwelela ngaphesheya. Ubomi ngaphandle komzali abukho lula, but ndazakhela i-bridge yokuba ndiwele. Ndike ndibukele ezithivini nakwezinye ii-families whereby umntu umbone uba sana unefowuni, unento yonke, uzivalele erumini ukuthi une-depression. Umzali uhamba efunela umntanakhe umsebenzi. Yes, akho nto irongo ngokufunela kwakho umntanakho umsebenzi, but umntanakho uhleli endlini. Uveze uqonda uba zithandwa. I wish. But I'm grateful ngohlobo endikhule ngalo. Uba ungathiwa laa nto ithi given a chance to choose ubomi bam again, definitely I will choose my life. Because ndizakhele ubomi bam and I'm proud of myself. I used to, bendidla ngokhala guys. Self-belonging, uqonda uba ufuna ubhilonga, ufuna uthandwa. Azange mna after ukusweleka kukamama azange ndathandwa. As a result, ndithe zisondintlitha izinto ndabuya umva kwinto ekuthiwa yi-female. Ndayoyika into ekuthiwa yi-female. Because ii-females zonke mna ebendifuna zindimotharishe zindihlukumezile. Zindihlukumezile zonke ii-females endandiba zawundimotharisha. Ndamotharishwa ngabantu endandicinga uba basoze bandimotharisha. Now, I'm one person ke, if undibonile wandithanda, it's fine. Ikhona laa nto ithi first impressions last. Once uzawuthi ke ngoku after uve istory sam ufuna unditreata ngolunye uhlobo, uyandiekthela mos. So mna ndiziphilela ubomi bam, I'm happy. Yes, ndiba emotional because istory sam sithatshi. And ngoku kuxotyulwe isilonda esibuhlungu. Akukho mnandi guys ukhula ngaphandle kwe-parents. Akukho mnandi ukhula ngaphandle kwe-parents. That's all I can say. Ingase singabazali singenza better, sithanda abantwana bethu. Uzawuthi omnye mhlawumbi
imeko endikhule ngayo iyandi-affect emtshatweni or ine-impact? No. Ine-impact? No. I love my husband. Ubomi bethu bu-right because buyilaa nto nandiyifuna bube yiyo. UThixo usasinceda. I love my kids. We are happy. Ndisazifaka ebantwini. Ndizifakile ebantwini. Ndifuna i-attention. Ndizifakile ebantwini. Ngoku andihleki noba ihlekisi. Andihleki noba ihlekisi. What? Ndim lo. I think I'm done with my story. Nizamxolela guys, iquality ayizufana kusebusuku ngoziba-11 ebusuku. Kufuna ndiyohlamba, ndawubona uba ndiyifaka nini le vlog because ezinye izinto zisafuna ukhutshelwa. And hey, ubomi bunzima. That's all I can say. Uzothi ke ngoku ubomi bunje, bunzima bunje, ukhule ngaphandle komzali, then umzali abuye azodestroya le nto uyakhayo. Ndike ndibukele umzekelo sisibabes wakwalombuko xa ethi mamakhe called, mamakhe uyamsupport, uqonda uba wow done. Hayi mna guys ndi-right, ndihlukumezekile man, ndihlukumezekile mna. I'm still coming with my stories. I've got a lot of stories. I've got a lot. Ndihlukumezekile. Ndade ndafikelela ekuyekeni uzi-expressa, ndadicide uthula. Ndenza le nto right because abantu noba ungazijustify uthini, umntu ukholelwa. Ikhona laa nto ithi, ndiye ndithi in fact mna andizuzibona sendithandwa nguwe ndingazange ndathandwa ngumama onzalayo. So zange ndithanda umama onzalayo, andizuzibona sendithandwa nguwe. And laa nto iba ngathi wosulela ubona uba unomzondo mani ebantwini, awubazi uba abantu benzeni, unomzondo. People are creating stories, uqonda uba hey, and zikufanele uzi-express ba guys andithandi phaa, akho mntu uza kuphendula. Uzibona uba kwale kona ufakwe kuyo ubhintshalaze ude ufumane isitulo uchophe, uhlale kulaa kona ubekwe kuyo because abantu nina nibazi abantu. But ke I'm grateful that ndingulo mntu ndinguye, ndiyakwazi uzimela, akho mntu ungandenza nto. So that's my story. Mandineke guys, mandineke. Uthando lwam kunike. La uhlala luhleli. I-good night and i-goodbye.